Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup Tasiilamiittoq imigassap matuneqarallarnissaanut qanoq isumaqarnera paaserusullugu toqqaannarnitsinni apersorusukkaluarparput. Taannali pisinnaanani nalunaarpoq. Taamaakkaluartoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain pulaartoraarput. Tamassa. Qujanaq. Tasiilami nunaqarfiinilu imigassamik matusigallarnissamik misissuisoqarnissaa iluaqutaasinnaanersoq nalilersuiffigineqassasoq Mala Høy Kúko naalakkersuisunut piumasaqarpoq. Misissuisoqassava? Siullermik Tasiilami uummammi pisumik misiginneqatigaakka atugaanni artornartunik. Misissuisoqassanersoq siullermik isumaqarpunga, oqaatigineqartutut siusinnerusukkut misilittagaqarfigineqarnikuuvoq. Aamma sunaluunniit aalajangiga qulaaninngaanniit aalajangerneqarani kisiannili innuttaasut akornanninngaanniit isummersorfigineqarluni taanna piumasarineqarpoq nalilersuiffisinnaavugut. Taamaammat isumaqarpunga innuttaasut tusarniaaffigineqartariaqartut innuttaasut aamma tassani akisussaaffimmik tigusisussaammata. Peqqinnissaqarfiup iluani akisussaaffipput tigussaarput, isumaginninnerup iluani naalakkersuisoqarfinni aamma tigussaqqaarpaat. Qanormi taava kommunillu. Misissuisoqassaaq? Taava uagut innuttaasut sisamaattut pingaaruteqartorujussuuvoq taakku aamma akisussaaffimmik kivitsinissaat. Imigassamik matusinissaq aqqutissaava? Aqqutissaasinnaasoq innuttaasut nammineerlutik piumasarippassuk. Misilittagaqarfigivarput aamma allaninngaanniit innuttaasut nammineerlutik kissaatigalugu kommunalbestyrelsiminnut, taava kommunalbestyrelsi naalakkersuisunut akuerseqqullugit innersuussaqartut. Taamaattoqartillugu innuttaasut nammineerlutik piumasarigaangakku avaqqukkuminaattarpoq. Tassanimi innuttaasut nammineerlutik akisussaaffimmik tigusimmata. Uanilu aamma taamaattoqarnissaa kissaatiginartorujussuuvoq. Nunaqqataasut imigassamik matusigallartarnerat misilittagaqarfigereerpaat tamannalu utersaarfigerusunnagu. Ilanngutassiami tassani tusarparput. Tamanna illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa nammineq misilittagaqarfigivara aamma tassani erserami ila innuttaasut akisussaaffimmik nammineq kissaatigalugu kivitsisimanngippat taava qulaaninngaanniit aalajangiineq piinnarluni ajornartorsiut qaangerneqarnaviannginnami. Taamaakkami taanna paasinartorujussuuvoq. Laura Tanai isumaqarpoq ajornartorsiutip qiterpiaa tikinneqarluni aaqqinneqaruni pitsaanerpaasoq. Suut naalakkersuisuni iliuuseqarfiginiarpasigit? Tassa peqqinnissaqarfimminngaanniit katsorsaanerup tungaatigut akeqanngitsumik katsorsaanerup iluani suliat aallartisaruttulerput. Aamma kommunit tamarmik immikkut ittumik ilisimasaqarfimmik peqassapput. Aamma 2017-imi Sermersuup Kommuniani aamma katsorsaanissat arlallit piareersarfigivagut. Taassuma saniatigut aamma najukkani assigiinngitsuni aamma saniatigut aamma katsorsaasoqarnissaa aamma pilersaarutigalugu. Tassuunakkut suliassarput, suliarissavarput, katsorsarneqarnikkut imigassamik ajornartorsiuteqarneq aamma qaangerneqartarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Illillu.